Кэнники сылларга Дьокуускайга оҕону бастакы кылааска киллэрии сэрии толоонугар тэҥнээх буолла. Ордук классическай саха национальнай гимназияларга уонна 17 оскуолаҕа. Төрөппүттэр сыл аҥарын инниттэн WhatsApp нөҥүө группалары тэрийэн, сайабылыанньа ылар күҥҥэ тымныыны аахсыбакка оскуола иннигэр хонон өрөөн туруулара маныаха туоһу. Билигин элбэх төрөппүт бары ити үчүгэй оскуолалар дииллэр өттө центральный оскуолаларга киирэ сатыыллар. Төрөппүттэр өттүлэриттэн наһаа били туох баар ажиотаж киллэрэллэр хөп. Ити WhatsApp группа 2019-18 сылга барбыттар. Итинник группалар ити олох буолуохтарын наада. Кэмниэ кэнэҕэс оскуолаҕа киири кыһалҕата дьэ быһаарыллар буолла. Ол курдук кэлэр сылтан бастакы кылааска киирии үөрэҕирии өҥөлөрүн порталын нөҥүө электроннай уочарат быһыытынан ыытыллыаҕа. Оччотугар төрөппүт сайабылыанньатын порталга бэйэтэ оскуолаҕа олорор операторга биитэр МФЦ нөҥүө биэриэн сөп. Алтынньы 15 күнүттэн диэн билигин барыллаан эттибит, только ити бириэмэтэ, күнэ-дьыла чуолкайданыаҕа. Маны тэҥэ төрөппүттэр норуот биһирэбилин ылбыт оскуолаларга оҕолорун киллэрэр баҕаттан прописканы атыылаһан ылыылара элбээбит. Маныаха полиция уонна прокуратура өттүттэн бэрэбиэркэ күүһүрүөҕэ. Тохсунньуга Хорохтор олунньуга уонна туохха. Дьэ бу сыл бүтэһигэр пропискалан буолаллар бары. Дьиҥнээх уруккаттан пропискалаах киирэн олох аҕыйах буолааччы. Ол эрэн саҥа хамсааһын ноолоох буолан сөп. Аҥардас техническэй өттө. Интернет нөҥүө биир кнопканы биир тэҥник 200 киһи баттаатаҕына эмиэ өйдөспөт түгэн тахсыан сөп. Куорат улаатар, үөрэнээччи элбиир. Ол да буоллар оскуолата суох хаалбыт оҕо диэн суох. Уочарат араллаана сүрүннээн төрөппүт өттүттэн күүстээх, мөлтөх оскуола диэн араарыттан төрүттэнэр. Онон электроннай уочарат олоххо киирдэҕинэ, балаһыанньа биллэ бэлэтэниэхтээх. Татьяна Николаева, Роберт Набиев, Максим Бурцев, Дьокуускай, Вести.